Hiya, Gareth sy'n yma yn siarad gyda'r artistiaid sydd wedi creu yr albwm sydd wedi cael ei enwebu ar gyfer albwm Cymraeg y Flwyddyn. A heddi dwi'n siarad gyda Annie Glas. Hi, Annie. Hiya, ti'n okay? Yeah, so mae'r albwm yn amazing, actually. Dwi really di mwynhau gwrando arno fe. Sut mae deud e? Mirrors? Mirrores. Mirrores! Okay, pa iaith mae Mirrores? Dwi ddim mewn iaith, achos mae'n air, achos enw barddol fi yng Ngorsedd Cernyw, a ti'n gallu just wneud enw lan. So mae'n enw, mae'n gyfuniad o ddau beth. Yn Cymraeg i edrych yw Miras, ac un o'n hoff artistiaid yw Miro, so oedd e just yn gyfuniad o'r ddau enw, Mirrores. Terrific, diolch am hwnna, fab. Mae lot o thema yn rhedeg trwy'r album yn does. Ti'n sôn am y ddinas, wyt ti? Yn fras, achos dwi ddim yn concept album mewn gwirionedd. Mae fe yn fras yn biti'r profiad nhw o ddod nôl i rywle o ti'n nabod, a mae di newid cymaint, a di jyst yn treol adlewyrchu ar y peth, a treol deall beth sy'n mynd mlaen. Y weledol ti'n mynd adeiladau, fel y newid, yn sut mae llefydd yn cael ei lywodraethu, a jyst treol dod i ddeall pob agwedd o rywle. So, pryd ddechreuais di ysgrifennu'r album yma? Dros gyfnod o tua 3 mlynedd, falle mwy, ond o ran achos dyma'r album cyntaf fi wedi gwneud yn unigol, mae'n anodd gwybod wir faint o amser ti wedi bod yn casglu syniadau sy'n sort of yn cefn dy feddwl. Ond o ran fel ysgrifennu ac yn creu'r gerddoriaeth yr album benodol, tua 3. O'n i'n ymwybodol iawn dy fod ti'n yn gweithio ar album, ac dwi'n rhywun excited pryd rhywbeth newydd yn dod mas gen ti, so dwi eisiau clywed e. Mae'r album yn lyflu. Oedd yn wahanol i beth oedd ni'n disgwyl. Dwi yn really caru y ddawns gymaint, so mae'n massive floor-filling banger mewn partïon mawr Cymraeg, o ti'n chwarae, it's a 1 o'clock banger. A mae'r album yma yn eitha laid back. A dwi'n really licio hwnna. Mae'n fwy considered, mae'n really atmospheric, dwi'n meddwl. Ydy hwnna'n deg? Mae hwnna'n hollol deg. Fi'n meddwl mae hwnna, beth ti wedi gweud yn wir am sawl reswm. So ni'n gweud y peth cyntaf yw pencadlys WH dyfodol nath gynhyrchu yr EP cyntaf. Felly dim fi nath gynhyrchu fe. Felly mae clywed sort of interpretation trwy'n all o dy waith di yn brofiad ffantastig, ond hefyd un o'r brif reswm o'n i eisiau cynhyrchu'r album, achos o'n i eisiau deall y broses, oedd e'n swy'n yn ddau fi, ond o'n i'n mynd deall pam oedd e'n swy'n y fel yna, o'n i eisiau just deall pob rhan o broses o greu. Felly, so fi nath gynhyrchu'r album, so dyna pam mae'n wahanol. So ti sy'n gwneud popeth ar hwn, wel, brilliant, mae hwnna yn wir. Mae Mark yr un peth, ond mae Mark Roberts wedyn yn rhoi'r caneuon i'r band, a mae rhaid nhw ddysgu y caneuon. O ti yn mynd allan ar y llwyfan a perfformio'r bent einan. Mae band fi yn y sampler, so fi'n cael rhan heleth o lot o backing track ar y sampler, so fi jyst yn gwacoff a gwasgu botwm, so angen band. Ond mae'n gallu bod yn unig ddo, mae'n rhaid i weid un peth, fel ti'n meddwl nôl beth pan ti'n bod mewn bandiau, a ti'n gallu siarad eich gilydd, neu mae rhywun yn gwneud rhywbeth wrong, a ti'n gallu edrych ar eich gilydd a chwerthin, ond dim unrhyw fath o fallback dy ti, ti'n gyffwrdd fel cynnal popeth dy hunan. Cos ti wedi bod mewn sawl band o blaen, yn do? Yr wyau hyfryd? Lovely Wars, ie. Yr rhyfelau hyfryd. A cos ti'n mewn band efo dy chwaer ti am dipyn, dod? Ni'n gwneud band The Pipettes. The Pipettes. Waw. So oeddech chi'n teithio lot, oeddech chi yn gwneud whole bunch of stuff? Dechreuais i mewn band pop yn Lerpwl pan i'n brifysgol. Oedd hwnna wedi cael ei reoli gan Andy McCluskey o OMD. Felly dyna oedd sort of cyflwyniad cyntaf fi gerddoriaeth electronic 80au. Felly mae sort of
rhywbeth cyson o ran dylanwadau cerddorol di bod trwy. Dwi'n impressed gyda hwn. Oedd ti yn gweithio gyda Andy McCluskey o Orchestra Moves in the Dark. Yeah. Un o bandiau pop mwyaf groundbreaking yr 80au oedd yn dod o Brydain. Beth bynnag, oedd yn rhan o'r holl electropop thing yna. Oedd nhw'n gwneud pethau ar Factory Records so oedd nhw'n eitha iconic. So sut beth oedd dod un... Sut fwy yw e? Mae fe yn hyfryd, mae mor garedig. O'n i ddim, yn rhaid i fod yn onest, cyn i fi fynd i'r brifysgol, oedd dyfnder yng ngwybodaeth cerddorol oedd e wir yn fach. So ers brifysgol, mae fe jyst i tyfu yn ddyfnach a nealltwriaeth, o be fi actually yn hoffi go iawn. O'n i'n wir yn ymwneud ymwybodol o OMD ar y pryd, felly oedd yn eitha hawdd cwrdd â fe, oedd e wir yn hawddgar. Oedd dy fe studio, oedd e'n bersonol jyst yn talu pawb sy'n fod fyna i wneud prosiectau hunan, fel dim contracts dim byd, oedd e'n wir yn hael. So dyna'r un peth o'n i wedi dysgu hefyd, Oedd e Atomic Kitten oedd yn sgrifennu ac yn cynrychu? Ie, dyna ti. So fel y girl band project oedd y band o'n i ynddo. Felly o'n i jyst i cyrraedd ar reit ar diwedd ar ôl i'r cyneuon i gyd gael ei sgrifennu. Ond o'n i'n bothered os ni'n ddigon hapus jyst i, achos ni'n chwarae bass, nhw beth yn fod yn plug o fy mewn. O'n i yn gallu chwarae ddo. Ond mae dal dyfu'r bass yna, so mae'n cool. A ers faint o ti'n byw yn Lerpwl felly? So nes i'n gradd, nes i adael ar ôl wneud gradd, nes i gradd mewn ffasiwn. Okay. Wedyn just gadael wedyn i fynd i Brighton, achos nes i gradd mewn ffasiwn a wedyn o'n i wedi cael placement mewn label Jonathan Saunders. A ni'n meddwl, ond dyn ni'r un enw, ni'n mynd i fod mlaen yn ffantastig, a oedd e jyst ddim eisiau gwybod, oedd ddim yn fod yn siarad yn neb. Oedd hi gyn hyfryd, oedd e fe staffi o'r enw Amber, oedd hi wir yn cyn. Ond o'n i jyst i penderfynu ar ôl wneud y placement yna ni fel, na, fi ddim eisiau gwneud illa, fi jyst eisiau... Dim ffasiwn, ie. Wow, dwi'n caru Lerpwl. Mae sawl person, a dawn Lerpwl am ennill. Wow. Yeah. Ond dwi'n particular football fan, mae rhan fwy o ffrindiau fi yn las, anyway. Ond mae teulu fi, mae gen i deulu sgaws, a maen nhw gyd yn goch, so da iawn. Ond Brighton, o'n i'n ymwybodol bod ti'n Brighton las, cos oedd lug yn Brighton, ac oedd pan dechreuon ni traddodiad ofnus, amser maith yn ôl yn o'r 80au, oedden ni yn Brighton-based band oedden ni. A mae hwn yn lle greadigol iawn, ti'n meddwl? Ti'n meddwl be, mae'n ffantastig, ond mae'n un o'r llefydd nhw, ni wedi gweithio mas ar ôl byw fyna dros 2 flynedd, bod ti ddim ti just yn bod mewn band, ti ddim yn creu lot, ti just yn mynd mas, cael hwyl, cwrdd o pobl. Ti'n rhan o'r broses greadigol mewn ffordd, ond o'n i just yn ffindio bod fi yn y pub tro amser. So, o'n i'n teimlo bod fi'n cyflawni unrhyw beth, felly, achos oedd y band yn dod o Brighton, oedd rhan fwy o'r band yn actually'n byw yn Brighton erbyn fi gyrraedd, oedd rhai fel, ti'n meddwl, Llundain oedd rhan fwy o'r nhw. Felly, nes i symud i Llundain ar ôl hynny. Mae teimlo mor od bod fi'n gweud bod fi wedi byw yn Llundain, fi braidd yn cofio, mae fel, fath o atgof niwlog. Ie, o'n i yn, pryd oedd y band yn Brighton, o'n i'n byw yn Llundain, so ti'n kind of reverse i fi. Ac nes i wario 5, 6, 7, 8 mlynedd off and on yn byw yn Llundain, a mae'n rhan mawr o tyfu fyny fi. Ond... Sorry? Wrth gwrs, ie. Ond y reswm nes i adael, oherwydd nes i stopio fwynhau, oedd wedi dechrau mynd yn drag, really. A drud. Drag ac yn drud. Mae'n briliant os chi'n ennill arian, a os chi'n gallu mynd ar y guest list iawn. Mae'n cool. Na ti'n meddwl guest list yn dechrau sychu lan, ti'n just fel, fi ffili talu, fi ffili ffordd o hyn. Ie, ond, ti'n modd, ond oedd e'n lot o hwyl, ac yn y cyfnod, a des i'n ôl adeg Acid House, ac oedden ni really eisiau wneud hwnna gyda Tŷ Gwydyr. Ond digon! So, o'n i eisiau, look, a quote, music yw pensaernïaeth hylifol, pensaernïaeth yw music wedi rhewi, meddai Goethe. A dwi'n meddwl am yr quote yna wrth rando ar yr album Mirrores. Mae'n dechrau off gyda track o'r enw The Ballet of a Good City. Dwi'n caru'r teitl yna. Efe ti sy'n bia'r teitl yna, neu nes ti ddwy yna?
So un o'n prif nes i ddwyna, un o'n prif dylanwadau i oedd, a rhan o rheswm nes i fynd i astudio hefyd, fi wedi gwneud datblygu trefol a rhanbarthol yn brifysgol, fi studio ymhellach nawr, ond un o'r prif dylanwadau oedd menyw enw Jane Jacobs, ac oedd hi yn newyddiadurwr ac yn ymgyrchydd yn byw yn New York, ac oedd hi yn o'n i'n gallu uniaethu gyda hi, bod hi'n hynod o ffantastig a talentog, ond y ffaith bod y ffordd oedd hi'n edrych ar lle, a oedd hi'n trio mesur beth oedd y pethau damle, beth oedd yn creu dinas a lle ti moyn byw ynddi, beth yw lle vital, fel maen nhw'n gweud ydy hyn. Ac oedd hi wedi ymgyrchu yn erbyn cynllunydd eitha mawr yn America ar y pryd o'r enw Robert Moses, a oedd e moyn bwrw lawr hanner Greenwich Village a Washington Square Gardens a rhoi superhighway drwyddo fe. So nath i lwyddo i stopo fe. Ti'n meddwl beth ti'n y nawr, so hwnna wedi digwydd, pa fath o ddylanwad bod hwnna wedi gael ar gelfyddyd. Ond un o'r pethau oedd hi'n trafod yn biti, oedd hi'n trafod yn biti pa mor llydan yw palmantydd, y pethau fel yna, a fi'n gweud sut oedd hi'n eistedd nôl a eistedd mewn caffis a gwylio pobl yn cedr hi'r ystrydroedd, oedd hi'n gweud the ballet of a good city sidewalk, oedd hi'n gweud. Lico, the ballet of a good city. Achos ni'n meddwl beth sy'n creu dinas da, they kind of fit o mewn I be o'n i'n trafod. Ond nath hwnna'n neud I fi feddwl am dan y cwrt o Goethe yna. Mi'n di clywed hwnna, so hwnna'n hyfryd. Right. Yeah, architecture is frozen music. Ond y cwrt llawn yw, German yw e, so dwi'n teimlo'n oce I gyfeithu fi Gymraeg. Music yw pensaerniaeth hylifol. Yeah? A pensaerniaeth yw music wedi I rhewi. Dwi'n licio hwnna. Bod ti'n gallu edrych ar ddinas, a siap dinas, mae'n gerddorol. Dwi'n fan o'n i'n arfer dilyn blog ffotograffiau oedd ti'n arfer wneud. Ti dal I wneud hwnna? Ti'n bach, ond fi'n meddwl mae gyd I bod yn rhan o'r un broses, achos mae biti fel dogfennu beth sy'n gwmpas, beth sy'n diflannu, a be mae hwnna'n neud I ti a dy berthynas gyda'r lle, achos fel ti'n gweud, fel, ti'n cerdded dweud ti'n cerdded rhyw ffordd penodol i'r gwaith, a unwaith un adeilad ddiflannu, mae wir yn taflu ti, mae'n wir yn effeithio sut ti'n symud o gwmpas lle. So ni'n gwybod, ni ddim yn meddwl beth I cymaint faint mae adeiladau a'r pensaerniaeth yn effeithio sut ni'n ymwneud gyda'r lle a gyda'r pobl a popeth. Ti wedi darllen gwaith Peter Finch ar Gaerdydd. Dwi'n real fan o'r ffordd mae'n sgrifennu am Gaerdydd ac am gerdded o gwmpas a psychogeography y ddinas. Allen hwnna, na sa'i wedi. Real Cardiff. Mae yna sawl cyfrol a mae nhw really werth eistedd lawr. Mae nhw gyd yn y stori Cardiff sydd islaw y llyfrgell yn dre. Dwi'n licio mynd fyna, just because maen nhw allan o Bryn, dwi'n meddwl lot o'n nhw. Ond os ti'n eistedd lawr, just edrych ar Real Cardiff. Mae'n briliant, a ffordd mae'n sgrifennu am ddinas. So fe wrth I bod gyda'r album yma, dwi'n siŵr. Dwi wedi cwrdd ag ond swn i'n licio. Anyway, mae'n symud yn kind of hylifol o mood I mood. So pa darluniau wyt ti yn licio creu yn yr album yma? Dim un, fi'n meddwl, heblaw am is I gyrraedd diwedd yr album a ni'n gwybod bod angen un gan o lan y fi, ond heblaw am ni, mae'r broses o pa fath o sain a pa fath o gan fi wedi creu wedi bod yn eitha, fel fi'n gweud fel organic. Fi ddim wedi bod yn meddwl gomod yn beth I pa fath o ganeuon. Fi'n mynd siŵr mewn gwirionedd. Fi'n gwybod fel falle o ti'n ymwybodol hefyd, ni'n siarad yn biti bod e'n biti symudiad a datblygiad mewn trefi, ond hefyd mae fe'n llythrennol hefyd am biti llefydd penodol. Ac oedd e ddim bod fi wedi ysgrifennu creuon yn biti llefydd penodol, ond o'n i'n adlewyrchu I ddechrau, ond o'n i'n adlewyrchu ar pa atgof neu pa brofiad mae hwn yw'r gan yma a pa brofiad mae'n dod i'r cof. A felly ni'n gallu cysylltu nhw gyda mannau penodol, fel enghraifft y gan cariad gyda Ifod Davies yn siarad drosto fe. A nes I gwrdd â Ifod Davies yn yr amgueddfa genedlaethol ar ôl I ddangosio fe Ffrwydro'r Tawel, sef enw EP cyntaf fi. Felly o'n i'n cysylltu nhw nôl gyda'r profiad yna. A mi rores
Mae fe yn... Mae'n seiliedig ar yr adeilad Glamorgan Building, lle fi wedi bod mynd nôl i'r coleg, so oedd hwnna... Dwi yn Glamorgan Building, o'n i'n astudio fyna ar un adeg. Dwi'n adeilad hyfryd, mae fel Hogwarts type o beth, yn dweud, mae'n nuts. Wel, pwy sy'n ti allan? Poseidon na, mae'n ddau gerflun anfer ti allan. Mae nhw'n cynrychioli fel y diwydiannau falle oedd yng Nghymru neu rhywbeth. Roman god of... whatever. Eithaf ar y Tobus Caerdydd, ond nhw wedi gweud, ond fi ddim hofio, ond nhw wedi gweud yn pwyntio mas y cerfluniau yna. Mae'n notes fi. Yn ddiweddar, dwi wedi bod yn astudio bod yn tour guide. Wyt ti? O, lush! Fi'n caru, mae'n rhaid i wneud ar fos hefyd, os ti'n gallu. A cerdded, os fi'n caru rhai o'r bosses. Wel, dwi'n mynd i fod yn coach guide am dipyn, ond dwi'n really eisiau dechrau gaidio a wneud teithiau fy hunan o gwmpas Caerdydd. A dyna pam dwi'n obsessed gyda Peter Finch ar hyn o bryd. Mae e'n fardd gyda llaw, ond mae ei waith yn amazing. So, anyway, digon amdana i. Mae'na bits yn sticio mas, a dwi'n licio hwnna am albums da. Ar track IBT, dwi'n eisiau ti sôn am hwnna tipyn bach. So, i ddechrau, cwr cochion Caerdydd, sef y cwr mam, mae cwr mam yn neud hwnna sy'n canu. A mae hwnna'n stori eitha dwys, ond na weithio ti anyway. Ac oedd y gan wedi cael ei recordio yn angladd un o aelodau y cwr. Ac o'n i ddim wedi clywed y gan ers, achos o'n i efo mynd y mam i'r cwr bob isadol yn sefyll gyda hi, bob tywydd. A o'n i wedi clywed y gan ers, o'n i wir yn fach. Ac o'n i wedi canu fe, a oedd cyn aelodau'r cwr fyna yn canu hefyd, felly o'n i just fel, di dal y ffôn na, just dechrau recordio fe, a dweud wir yn neud fi deimlo'n emosiynol. Enw'r gan, mae'n gan brotest Africanaidd, a Freedom is Coming yw enw'r gan, ond o'n i wedi galw e'n EBT, achos Beatrice oedd enw yr aelod o'r cwr o'n i'n canu, felly o'n i just yn ffordd syml a subtle i fi, gyflwyno rhywbeth iddi hi. Achos oedd hi wedi bod rhan fawr, fel fairy godmother fi oedd hi, felly oedd hi'n edrych ar ôl fi a stwff am mi fach. So y cwr cochion, maen nhw'n weledol iawn o gwmpas Caerdydd, maen nhw'n rhan o pensaerniaeth Caerdydd mewn ffordd. A mae dy fam yn brilliant, mae egni hi'n amazing yn dod trwyddo. Dwi'n really licio hwnna, un o pethau dwi'n really hoffi am Caerdydd. Maen nhw wedi bod yna ers blynydde. Ond hefyd dwi'n amwybyddu ffaith bod gwenod y chwaer ti yn gwneud music electronaidd hefyd. Dach chi'n teimlo unrhyw rivalry o gwbl? Ti'n bod be? Fi ddim yn... Sa'n meddwl, achos y beth yw, ni yn gerddorol, ni'n eitha gwahanol. Yr unig sy'n gweud broblem yw, mae'r un cefndir dydyn, mae'n lot o'r un profiadau dydyn ni, a mae'r un syniadau gwleidyddol, achos y cefndir sydd gyda ni. So, ni'n eitha fel odd, yr un teip o odd yn ni, ond mae aesthetics ni'n hollol wahanol, achos fi'n caru pop music a dyw hi ddim o gwbl. Felly, yn gerddorol, ni yn eitha gwahanol. Ni'n defnyddio machines, ond mae hi'n fwy fel, ti'n meddwl, psych crowty, a fi just yn licio machines a pethau fel yna. Felly, I mean, it is what it is, isn't it? A Danny Minogue yn gallu neud e, allan hi'n neud e. Wrth gwrs, mae'n complimentary hefyd, dwi'n fan o'r chwaer, dwi'n fan o ti. A dwi'n fan o boyfriend ti hefyd, mewn band sydd wedi cael ei enwebu ar gyfer album Cymraeg y Flwyddyn. So ti wedi bod yn stuck yn y rhys trwy lockdown, ydych chi'n just mynd, na, album fi yw'r gorau. Na, yn ben o'n i fel, na ti sy'n mynd. Ond actually, oedd e'n ffynnu, achos pan bod Eisteddfod wedi gweithio fi, o'n i fel, pa gweithio neb? O'n i fel, oce. A wedyn, fi'n cario, mi wedi gweithio rhys, o'n i fel, o fi ffili byw yn y tŷ gyda rhywun, a rhys fel, na, a ni hefyd, o'n i fel, obviously. Jyst ddim gweithio fi cyn. Ond hefyd, mae boi sy'n rhedeg label ti, Tom Winfield, neu Twinfield yw i fans e, mae wedi gweithio ar album Yr Odds hefyd. Fe nath y cysyniad ar gyfer y gwaith celf a creu yr holl
ffigurau bach a neud y ffotograffiaeth iddo fe gyd. O heblaw, dim y press photos, Carys Hughes nath y press photos. Na, o'n i'n siarad gyda Wymff, pwy noswaith. Dyn ni wedi bod yn checio mewn ar Zoom, neu beth bynnag, efo'n gilydd. See how he's doing, a phethau. a fe gyda fi, ie. Ond nath e danfon a couple o remixes atai, ond o'n i ffili downloado, ffili roi'r files i fi. So ma'na couple o remixes o Ynys yr Ail, nes i clywed un remix. So yeah, ma' hwn yn okay i ddweud, ydy fe? Nag yw, okay. Os, mae'n wir. Fi ddim clywed un, so ti wedi clywed dau? Na, fi wedi clywed un. Actually, fi wedi clywed un. Na, oedd e'n gweud bod yn aros am un arall. Dyna fi. Nath e danfon un i fi, ond o'n i ffili download fe. Oedd e'n gweud, na, ti'n cael e, ti jyst yn cael gwrando arno fe. Mae'n mor classic Wymff yn dweud. Ie, sy'n gwybod flipping e. Nes i edrych ar ôl Wymff hefyd yn Ibiza llynedd. O, chwarae teg, ei glywed sy'n. Ie, ti'n modd. Oedd wedi accidentally bita caws a mae'n vegan. Ac yn sgwyd, na, y lager yw yna, dim y caws, ond oedd yn gwrthod credu. Fel veggies yn mynd mas ar noson a cael kebab ar y diwedd. Ie. Ti'n gwneud e? Na, oedd e ddim. Oedd e'n gorau dragio fi allan o clwb, ddo. O'n i'n gweud, Wymff, fi ddim eisiau mynd adre, cedi adre, mae 20 quid, cer mewn taxi, cer adre. Na, fi wedi gweud wrth Siw, graig fi, bo fi'n mynd at i adre, a ddech chi'n gwrth o gadael hebddo fi. Mae'n ffrind da, mae'n boen yn y tîn, ond mae'n ffrind really da, Wymff. Ie, ond sut wyt ti'n teimlo yn gweithio gyda recordio neb? Mae wedi bod yn ffantastig a wedi gwir, achos un o'r prif resymau fi wedi actually gallu cyflawni rhywbeth yw bod Wymff fel, ti wedi gorffen eto, a fi fel, fi ffoli, fes dim mwy o egni, dy fi mwy i weid, fel na, un arall. So mae fe wedi cadw'r egni, a pan fi wedi meddwl, pan fi wedi bod yn gweud fel, Wymff, mae hwn yn awful, mae sôn yn effernol, mae fel, na, dwi ddim, come on, mae da, keep going. So mae kind of wedi bod yn fel music counsellor fi. Ie, mae'n ddechmygu bod e'n good mentor. Ie. A hefyd, fe sydd wedi helpu fi i wybod sut i troi ma'n actual peiriannau fi. Ac cyn i fi ddechrau yn ei glas, o'n i erioed i chwarae heb sôn am gynhyrchu cerddoriaeth electronig. Ac o'n i jyst i mynd ati i ymchwilio beth oedd yn hoff fel cerddoriaeth electronig fel pobl. O'n i'n lyco fel John Mouse neu Grimes. Ac gweld beth o'n nhw'n defnyddio. So nes i seilio beth o'n i'n yr offerynnau fi'n nyddio ar be maen nhw'n nyddio. A wedyn ni'n siarad, Wyn, fi ddim yn gwybod sut ti gysylltu hwn, sut ti actually wneud sŵn. So, mae wedi bod yn ffrind really da, a hefyd wedi bod yn gwbl hanfodol yn y siwrna yma i fi, achos ni'n mynd i gallu troi'r periannau ymlaen yn lle cyntaf. Gyd mae'n gweud wrtho fi yw edrych ar YouTube. Wel, dyna be nath e. Oedd e actually, i ddechrau, oedd e wedi dangos fi pa cables a sut ti'n nyddio hwnna, wedyn oedd e'n gweud, watch YouTube. A actually, mae'n wir, ti'n gallu gweld popeth ar YouTube. Just diogi pyr yw e, ond i just fel, beth ti'n just neud ei fi? So. Na, mae Wymff yn excellent, a dwi'n meddwl bod recordio neb yn superb o peth. Mae mor wahanol i unrhyw record label arall. Not much output. Low output. Mae hwnna sy'n mynd allan yn briliant. Ni roi fel holl enaid ni mewn i bopeth ni. A mae'n teimlo'n wahanol i bopeth arall. Just llongyfarchiadau ar yr holl output y ti wedi wneud, ac am gael dy enwebu fel album y flwyddyn. Ti'n llawn heiddi yr enwebiad a stwff. So dwi'n gwybod bod yn neutral fan hyn. Ond, ie, so be fysa ennill yn meddwl i ti? Wel, o'n i ddim yn gwybod am pwy oedd ar y rhestr fer tan i nhw gyhoeddi fer o radio. O'n i just fel, man. Fel, ti'n yn creu rhywbeth, fel ti'n gwybod, ti'n yn creu rhywbeth mwyn. Ti ddim yn creu rhywbeth achos bod ti'n gorfod creu e. A os ti'n hapus gyda'r cyfanwaith, wedyn ti'n gallu adlewyrchu mwy ar y DN dda neu peidio. So, o'n i braidd i cyrraedd y pwynt lle o'n i'n meddwl, o'n i'n gwybod e ddim yn rubbish fel petai, ond na gyd o'n i'n gwybod yw bod fi wir yn hapus gyda fe. A bod pobl eraill yn gallu fel cysylltu gyda fe. Mae'n gyfuniad o amazing a mor rhyfedd bod ti
gallu cysylltu gyda pobl, achos dyna be fi wir yn hoffi am byti celf. Dwi braidd byth am byti pa gyfrwng neu pa mor dda yw rhywbeth. Mae jyst os mae rhywbeth yn cysylltu gyda ti, dyna be ti moyn, dyna be fi moyn mewn celf. Felly bo fi di falle di llwyddo wneud hwnna yw'r sort of peth mwy amazing. Right. Well, un cwestiwn, so Annie Saunders yw ti, ond Annie Glass yw'r recording artist. O'n i siarad gyda trihwr doeth am pwysigrwydd creu cymeriadau. Ydy'r cymeriad, ydy Annie Glass yn gymeriad neu estyniad ohono ti neu beth? Ie, sy'n ni'n gweud mwy o estyniad mewn gwirionedd. Achos fi ddim yn un o simsau fel Beyoncé, sy'n dwi fel Sasha Fierce, sy'n dwi fel personolaeth gwahanol, fi dal yn eitha fel weird a limmy a awkward ar y llwyfan, fel ydw i'n mynd bywyd go iawn. A fi show off fel ydw i'n mynd bywyd go iawn. Felly mae fel ti'n fel mwy o estyniad, falle mwy technicolor, like ydw i'n mynd bywyd go iawn, ond heblaw neis. Yes, yn benna fi di dewis enw gwahanol, achos, ti'n modd, mae Cymru mor fach, os ti'n bod pawb yn gwybod taw fi yw Annie Glass, os fi'n galw'n hunan Annie Saunders ar y llwyfan, a wedyn mae'n mynd yn awful, mae'n terrible, ond mae'n enw'n stuck da fi yn byth i ffili rhedeg i ffwrdd Annie Saunders. Ond fe allan i fod wedi rhedeg i ffwrdd Annie Glass, ond sa'n moyn, so mae'n good. Good idea, okay. Brilliant. Wel, mae wedi bod yn brilliant siarad gyda ti. Allwn ni siarad gyda ti am awr neu mwy. Neis i weld ti. Lyflu gweld ti, actually. A nawn ni weld yn gilydd ar yr ochr arall. Dwi'n mynd i siarad am dyn ni'n mynd i rhannu DJ anecdote chwaith, mae Annie'n DJ briliant, so os gyda chi parti. Nes i ddechrau ni DJ o, do. Fi yn caru DJ o, a fel fi yn cofio pan mae'n gymaint o hwyl yw e. Ie, ti'n briliant DJ. Dwi'n istyna gyda Shazam yn trio ripio off the tunes. Oh my god, no, yn briliant. Wneud notes. Ond dyna ni. Diolch yn fawr iawn, Annie, a pob hwyl i ti, ac pob hwyl am gweddill yr cyfnod. A ti, diolch yn fawr. OK, gobeithio gweld ti cyn hir, anyway. Ta-ra nawr.